tapu pea mo e hau ʻo e ʻOtu Tonga pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu ʻoku faʻa aofaki atu pē mei heʻeku ngaahi polokalama. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Fakatulou atu ki he kau tuʻukimuʻa ʻi he malaʻe tala ʻo Tonga. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi eni ki he Tonga kotoa pē. Fakamolemole ʻalā fakaʻatā ange pē muʻa e fanga. Pea ʻomai pē muʻa ha ngofua ki he motuʻa ni ke hoko atu ai ʻeku talanoa ki he ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua. Ko e ʻaho 31 foki eni ʻo Maʻasi 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kotoa kimoutolu kau fanongo ki heʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga ki he ʻaho ni. Pea ko kimoutolu ʻoku mou foʻou mai ki he polokalama ko eni, ko e taha foki ʻa e taumuʻa ia ʻo e sēnolo ko eni ke ʻoatu ai e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua ke mou meʻa ki ai. Pea kapau ʻoku mou manako ki he ngaahi kaveinga ko ia, pea ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki he kiʻi sēnolo ko eni he hokohoko hono ʻoatu ʻa e ngaahi talanoa fungani ko ia ke mou meʻa ki ai. Pea kimuʻa ke fakahoko ʻeku polokalama, ʻoku ou hūfanga atu he fakatapu kuo aofaki. Kole ke ʻomai pē muʻa ha ngofua ki he motuʻa ni ke u ngāueʻaki pē muʻa ha ngaahi lea angamaheni pē, koeʻuhi ke faingofua ange ai ʻa e kaveinga te u talanoa ki ai. Ko e kaveinga polokalama ʻo e ʻaho ni, te u talanoa ai ki he hohoko ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Pea ʻoku ou loto ke fakamaʻalaʻala ʻa e poini ko eni kau toki hoko atu ki he kaveinga. Kau fanongo, ko e ngaahi fakatotolo kehekehe naʻe fakahoko ki heʻetau hisitōlia, ʻoku takitaha pē ʻa e kau fakatotolo mo e ngaahi moʻoni kehekehe. Pea ko e moʻoni ʻo e fakatotolo mo e kaveinga te u talanoa ki ai he ʻaho ni, ʻoku ou toʻo mai ia ʻe au pea mei he fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā ʻOkusitino Māhina pea mo Toketā Siaosi ʻIlaiū. Pea ko e hohoko ʻo e Tuʻi Kanokupolu te u talanoa ai he polokalama ko eni, makatuʻunga ia he fakatotolo naʻe fakahoko ʻe he ongo toketā ko eni. Pea mole ke mamaʻo ʻoku ou fakahalaki ʻe au ia ha ngaahi hohoko pea mo ha ngaahi lisi. ʻIkai, ko e taumuʻa e polokalama ko eni, ʻoku ou loto pē au ke nofo taha pē ngaahi polokalama ʻi he fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā Māhina pea mo Toketā ʻIlaiū. Pea ko e ngaahi lisi pea mo e ngaahi hohoko kehe ia, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi au ki ai. ʻOku ʻikai ke u fakahalaki au e ngaahi maʻu ko ia. ʻOku ou loto pē au ke tauhi pē e ngaahi maʻu ko ia pea mo e ngaahi fakatotolo ko ia, he ʻoku ʻaonga kotoa pē e ngaahi fakatotolo ia naʻe fakahoko. Ka ko e lisi ia te u talanoa ai he polokalama ko eni, makatuʻunga pē ia ʻi he lisi pea mo e fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā ʻOkusitino Māhina pea mo Toketā Siaosi ʻIlaiū. Pea ʻi heʻene pehē ko e lisi te u talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e fakamāʻopoʻopo mai pē ia ʻa e fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā Māhina pea mo e fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā ʻIlaiū. Pea ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou acknowledge heni ʻa Toketā Māhina pea mo Toketā ʻIlaiū, koeʻuhi ko e ngaahi ola ʻena ngaahi fakatotolo ʻoku ou toʻo mai ʻo ngāueʻaki ʻi he polokalama ko eni. Hangē pē ko ia kuo mou ʻosi meaʻi, kāinga, ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu ko Ngata. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono ua ko ʻAta Mataʻila. Ko ʻAta Mataʻila ko e foha ia ʻo Ngata. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono tolu ko Mataeletuʻapiko. Ko Mataeletuʻapiko ko e foha ia ʻo ʻAtamataʻila. Pea kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou loto pē ke ʻoatu e kiʻi poini ko eni. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono fā pea mo e Tuʻi Kanokupolu hono nima, ko e foha kinaua ʻo Mataeletuʻapiko. Pea naʻe anga pehē ni ia. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono fā, ko Mataelehaʻamea. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono nima, ko Vuna. Lōua kinaua, ko e foha kinaua ʻo Mataeletuʻapiko. Pea ko e Tuʻi Kanokupolu hono ono, ko Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga. Ko Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga, ko e foha ia ʻo Mataelehaʻamea. Pea kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou loto ke ʻoatu mo e kiʻi poini ko eni. Ko Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga, ko e Tuʻi Kanokupolu hono ono ia. Naʻe tuʻi leva pea mo e toko tolu ko eni ʻi heʻene fānau. ʻUluaki ko Tupoulahi, ko Maealiuaki, pea mo Mumui. Ko e fānau kotoa kinautolu ʻo Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga. Naʻa nau Tuʻi Kanokupolu kotoa, ʻa Tupoulahi, Maealiuaki, pea mo Mumui. Pea naʻe anga pehē ni ia. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono fitu, ko Tupoulahi. Ko Tupoulahi ko e foha ia ʻo Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono valu, ko Maealiuaki. Maealiuaki, ko e foha ia ʻo Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono hiva, ko Tuʻihalafatai. Tuʻihalafatai, ko e foha ia ʻo Tupoulahi. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 10, ko Tupoulahisiʻi. Ko Tupoulahisiʻi, ko e foha ia ʻo Tuʻihalafatai. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 11, ko Mulikihaʻamea. Ko Mulikihaʻamea, ko e foha ia ʻo Maealiuaki. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 12, ko Tupoumoheofo. Ko Tupoumoheofo, ko e ʻofefine ia ʻo Tupoulahi. Manatuʻi, kau fanongo ko Tupoulahi, ko e Tuʻi Kanokupolu hono fitu ia. Ko hono ʻofefine eni ko Tupoumoheofo. Ko Tupoumoheofo, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 12 ia. Pea ko e Tuʻi Kanokupolu hono 13, ko Mumui. Ko Mumui, ko e foha ia ʻo Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 14, ko Tukuʻaho. Ko Tukuʻaho, ko e foha ia ʻo Mumui. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 15, ko Maʻafu ʻo Limuloa. Ko Maʻafu ʻo Limuloa naʻe pehē naʻe fakanofo ia ʻe Haʻa Havea ke hoko ko e Tuʻi Kanokupolu. Ka naʻe mālie ʻa e tokotaha ko eni, he naʻe fakanofo ʻaho pē, pea fakapoongi poʻuli. ʻA ia naʻe ʻikai ke lava ha ʻaho ia ʻene tuʻi, ʻa Maʻafu ʻo Limuloa. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 15 ia. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 16, ko Tupoumālohi. ʻOku pehē ko Tupoumālohi ia, ko e pusiaki pē ʻa Mumui. Pea ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17, ko Tupoutoʻa. Ko Tupoutoʻa, ko e foha ia ʻo Tukuʻaho. Pea ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18, ko Aleamotuʻa. Ko Aleamotuʻa, ko e foha ia ʻo Mumui. Pea ko e Tuʻi Kanokupolu hono 19, ko Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko Siaosi Tupou ʻUluaki, ko e foha ia ʻo Tupoutoʻa. Ko Tupoutoʻa, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ia. Pea ko e Tuʻi Kanokupolu hono 20, ko Siaosi Tupou Ua. Ko Siaosi Tupou Ua ko e mokopuna ua ia ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. Ka ʻoku ou loto ke tuku e kaveinga ko ia he te u fakahoko e polokalama makehe kia Siaosi Tupou Ua, pea mo e anga ʻene tukuʻau mai ki he taloni. Ko Tuʻi Kanokupolu hono 21, ko Kuini Sālote Tupou Tolu. Ko e ʻofefine ia ʻo Siaosi Tupou Ua. Ko Tuʻi Kanokupolu hono 22, ko Tupou Fā. Ko e foha ia ʻo Kuini Sālote Tupou Tolu. Ko Tuʻi Kanokupolu hono 23, ko Tupou Nima. Ko e foha ia ʻo Tupou Fā. Pea ko e Tuʻi Kanokupolu hono 24, ko Tupou Ono. Ko e foha mo ia ʻo Tupou Fā. Ko e hohoko ia ʻo e laine ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, fakatatau ki he fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā Māhina pea mo Toketā ʻIlaiū. Pea ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou loto ke fakamahino e poini ko eni. Ko e ngaahi lisi ko ē, mo e ngaahi fakatotolo naʻe fakahoko ʻe he kau sikola ko ē, ʻoku ʻaonga pē mo ia. Ka ko e ngaahi polokalama te u ngāueʻaki, te u ngāueʻaki pē ʻa e ngaahi lisi ko eni mei he fakatotolo ʻa Toketā Māhina pea mo Toketā ʻIlaiū. Ko e ngaahi polokalama ʻe hoko mai, te u feinga ke u talanoa ki he hisitōlia ʻo e tuʻi takitaha, ke ʻoatu ia ke mou meʻa ki ai. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito e kaveinga pea mo e taumuʻa e kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou fie tāpuni ʻaki e polokalama ko eni, ʻoatu ha fakamolemole kiate kimoutolu kāinga fanongo. Kapau ʻoku tō ha fetapa ki tuʻa pe ʻi ai ha ngaahi maʻu ʻoku ʻikai ke tatau mo hoʻomou maʻu, pea mou fakamolemole. Makatuʻunga pē ʻa e kiʻi polokalama ia ko eni pea mei he fakatotolo ʻa Toketā Māhina pea mo Toketā ʻIlaiū. Ka ko e ngaahi polokalama ʻe muimui mai, te u talanoa leva ki he hisitōlia ʻo e ngaahi tuʻi takitaha. He ʻoku mahuʻinga ia ke tau meaʻi mālie ʻaupito e ngaahi talanoa fungani ko ia. Pea ʻi he taimi tatau pē ko kimoutolu ʻoku mou manako ki he ngaahi kaveinga ko ia, ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki he sēnolo ko eni, he ʻe hokohoko hono ʻoatu e ngaahi talanoa ko ia pea mei heʻeku sēnolo. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.